Salibonani badala. Namhlanje libizela imeeting la kwami. Ngoba kukhona into engizwile engihlala ngiyizwa futhi. Namhlanje kukhona engifuna ukulibonisa khona. Lo muntu uthandana nomfazi wami. Mangilele ematshwaleni ngifike ebusuku noma ngifike ekuseni. Kunonyawo engihlala ndubone le ndoda. Lento ingenza ngithukuthele kakhulu. Ngenza ngithukuthele kakhulu ukuthi ukhona namhlanje ngifuna ukukwenza. Ene lo muntu ukhona khona la. Ukuthi nguphi namhlanje ngifuna ukulibonisa. Ngifuna ukulibonisa ukuthi ngizomenzani lo muntu. Sanibonani bantwana bomntanami. Siyaxolisa ukubuya late lona sinkwenje. Yazi into zabantu abangomama laba bayenza kancane kancane. So ngithe nami ngifike even ngizofika isikhathi sesihambile ngoba lizodida esiqeda abantu esigabeni lana. Yeah, namhlanje ngilibuthanisela ngibizele emzini wami. Kukhona engifuna ukulibonisa khona. Ukuthi umuntu ojola nomfazi womuntu wenziwani. Lo muntu namhlanje ngifuna ukumnquma phambi kwenu. Yazi ngabe ngimtholile namhlanje. Namhlanje ngabe ngimtholile. Ngiyalitshela. Dala. Umuntu lo kudala ngiyibona le. Uzenza umkhani wami. Siphuza sonke etshwaleni. Asemthengela utshwala. Yehlisa umoya mntanami, yehlisa umoya mntanami. Yehlisa umoya. Dala. Kudala ngibabona ebuya lapha ephethe izinkwa, amachukela, ini ama Colgate. Ngike ngahlala labo emaphanini le. Hayi lawe sasine awuyakhi. Why ndoda mina ngikhuluma. Why ungakazuyitsho lento? Mina wena. Yazi nansi ngiyamsaba umjida uyajima. Uyayibona into yenza? Uyajima. Uyayibona wena? Ngiyamsaba mdala, hayi sorry mdala, kodwa kudala ngikubona. Hayi xolisa kuphela, mxolise kuphela. Hayi mdala shuwa. Kodwa unosikhokhononi ungenzani? Kodwa unosikhokhononi ungenzani kodwa? Hayi ungenzani unosikhokhononi? Hayi mfana wami. Hayi. Ungenzani? Ngimthembe ngeke kodwa. Hayi mfana wami. Imali yami nginikeza yena yonke. Hayi mfana wami, hayi. Hayi. Hayi, kuthi ngizohlala ngapha. Hayi mina ngiyabulala umuntu. Hayi, ngiyabulala umuntu. Ungasabulali umuntu. Hayi ngiyambulala umuntu mina. Ungasabulali umuntu, abafazi baningi mntana. Abafazi baningi. Uyothola omunye. Umngani wami angenza kanje. Uyothola omunye. Angenza kanje umngani wami, ngimphuzisa utshwala bami. Mina anti ngicabanga ngibone kuyayiphetha amagroza ngithi ngoba bumphathisile. Kodwa bantu bami kasikhulumele la umama lona. Kasikhulumele la umama lona. Maybe uyasukela. Mina ngaba uma ngambona wamamehlo lawo. Na ufuna ukunqunywa wena. Ufuna ukunqunywa wena. Dala njengoba umuntu lwana ulengalo ezinhle. Why wangitshelanga? Imali lwana umjida lwana ngangibulala. Mani sasinethula mani. Kathi unjani wena thula mani. Hayi ndoda iqiniso liyafunakala ndoda. Hey mina vele ngizofela amafufu njengegundwane phela la. Hayi mina yagamula umuntu, mina yanquma umuntu. Hayi mdala. Uyabona naleyo kufela le engisabana. La kanje into yenza ukuthi ngiyidinga le. Hayi thi ngisale kancane. Hayi mina ukuthi angeke manje ungiwisile lo mfana wabantu. Hayi. Sorry khulu. Mina kunjani ngeke. Hayi mina yabulala umuntu. Lethu utshwala bami nawo. Hawo. Lethu utshwala bami ngakawunquma umdala wangapha. Mina kusahlaleki futhi isihlobo sokuya. Usevele waphuma usasemnje uyafika futhi. Usuba inkinga khona ngale. Hayi la ngizobuya ntambama ngizolicheck. Ngiyavalelisa lapha. Uvulele ukuzingozi lokho. Dala. La ungitshela khona ukuthi ngizomdingela noma ebalekile, ngizomzingela ngize ngimthole. Ngifunga uqoqo onjishiyayo mina olele emathuneni. Xola mdala, xola. Namhlanje ngithi ukutshela ukuthi alibambe lingatshoni.